Apre enn bann diskision avek enn bann kamarad, nou finn deside pou fer antann nou lavwa, parski nou pe trouve lirzans e lagravite de sa proze de kart biometrik la. An se ki konsern mwa, mo finn sibir enn bann presion par mo fami, parski zot mem zot pa ti okouran de sa bann danze ki ena dan sa kart la. E mo finn sibir enn bann presion moral osi, parski mo santi mwa forse. Forse dan ki sans? Forse dan le sans ki gouvernman pe dir ki si nou pa fer sa kart la, be, nou pe al dan prizon pou 5 an, nou pou bizin pey enn 100 000 roupi lamann, be mo pa trouv sa normal. Mo pa'nn fer nanye de mal, mo enn sitwayin onet. Be kifer bizin avoy mwa dan prizon zis parski mo pa'nn fer sa kart biometrik la? Mo ti anvi presize osi ki mo pe fer sa video la anonim, parski nou tou kone ki bann dimoun ki'nn sey voice out pou zot liberte, ki'nn sey koz laverite, be zot retrouv zot dan bann sitiasion pa posib, zot finn vinn viv enn lanfer, zot finn mem al dan prizon. Be sa li pa normal e mo'nn oblize fer sa video la. Sa vedir osi ki mo pena nanye kont lavansman teknolozik, okontrer. Me li enn fe ki zordi nou viv enn er kot cybercrime linn vinn enn nouvo lamod. Deza, nou finn tande dan lapres, par media, ki ena bann disk dir ki finn perdi, retrouve, reperdi, be mo pa kone eski mo bann done personel, mwa, li dan sa bann disk dir la. Eski zot, zot bann done personel li dan sa bann disk dir la? Be bizin koumans poz zot lakestion, eski vreman nou an sekirite? Nou pe poz boukou kestion lor Facebook, lor bann kozri ki ena pou sa proze biometrik la. Be larepons se enn silans. Be mo krwar ki mo bann krint li, be li zistifie. E mo krwar mo bizin zot osi koumans poz zot bann kestion. Mwa, mo pa konn zot ki manier. Mo'nn fors mwa tir mo kart didantite. Parski deza, mo ti bizin, mo finn gagn 18 an lane dernier. Mo ti bizin al fer enn, ouver enn kont labank. Kan mo'nn ariv labank, mo'nn dir mwa non, mo bizin mo kart didantite. Mo ti amenn, pourtan ki mo amenn mo paspor, mo lakte de nesans. Donk, mo bann sel papie didantite ki mo ti ena. Mo'nn dir mwa non, li pa pase, mo oblize al kart la. Donk, mo'nn al ransegne tousala, normalman, enn paspor ek mo lakte de nesans, se mo papie didantite, mo ki ti bizin pase. Apre, kouma dir, lor lagazet oubien mo swiv bann media, mo'nn aprann ki si nou pa tir sa kart la avan septam, nou ti kapav swa anprizone, swa gagn lamann 100 000 roupi. Donk, an kelke sort, li menas nou, swa al tir nou kart, e swa pou al an prizon oubien gagn lamann. Donk, pou mwa, li enn menas. Donk, mwa, par egzanp, mo'nn oblize al tir kart la, parski mo'nn per. Mo'nn santi mwa menase, donk mo'nn gagn per, mo'nn oblize al tir kart didantite la, pou mo kapav fer tou bann demars ki mo bizin fer. Partou kot mo'nn ale, mo pe poz lakestion bann dimoun, mo pe antann bann komanter, bann dimoun pe al fer sa kart biometrik la, parski zot osi, zot santi zot forse. Pena enn dimoun ki'nn dir mwa, be mo'nn al fer li volonterman, parski mo ti anvi fer li. Zot bizin fer li, parski zot ena bann demars pou fer, zot bizin vwayaz par bis pou bann dimoun aze, zot bizin gagn zot retret, zot pe fer li par laper osi. Se parski gouvernman la pe itiliz laper, nou bizin fran. Mo'nn esey ransegn mwa, aster la, par laswit. Mo retrouve ki pena enn sertenn koerans a tou sa. Parski mo pa kone ki manier pou fer bann informasion ki zot gagne lor mwa. Mo pa kone si li an sekirite. E de plis an plis, mo retrouv dimoun pe poz kestion, on dire gouvernman pe rod kamoufle partou. Zot pa, olie donn repons, zot pe rod kasiet nou ki pe deroule. Alor ki nou, bann informasion ki ar zot. Donk, sa osi, mo pa trouv li, mo pa trouv sa tenir pe tenir. Mo pe tann dir ki pou eleksion, prosin eleksion, be, pou bizin sa kart la pou al vote. Mwa, mo ena kart la, korek, be pou tou bann dimoun ki pena kart la, mo pa trouv li normal. Be zot nepli konsidere kouma sitwayin morisien. Ki sa, savedir ki bann or lalwa. Mo zis enn sitwayin ki mo anvi viv lib, san bann opresion gouvernman. Mo ti a kontan zis viv trankil. Zordi mo santi mwa, koumadir, enn parti mwa inn vole, mo pa kone ki zot pe fer ar sa, kot li ete, si pa li Moris, li Singapour, mo pa kone, parski tou bien flou. Dan sa moman ki nou pe viv la, ninport ki zafer, nou kapav hack. Si ou rant lor internet, ou dir ou anvi, bon, ou pe pran ransegnman kouma hack enn sertin zafer ou enn sit, ou whatever. Bann-la pou donn ou bann sertin informasion, ou kapav, depi Google, koum par exanp, ou kapav swiv e ou kapav hack ninport ki zafer. Donk, pa vinn dir mwa aster-la ki zot kapav hack sa done la. Mo sir, 100% sir ki bann-la pou kapav. Mo kapav pe santi mwa an danze osi. Enn dimoun kapav santi li an danze, parski ou pa kone dan sa mond ki nou viv zordi la. Tou sort zistwar kapav arive. Si enn dimoun pe vey mwa, mo pe pase lor lari, vini, li koup enn lame, enn pous ar mwa, zis pou gagn mwa informasion, li fini gagn li. Donk, a se moman la, li fini gagn tou bann informasion, e la, mwa pou an danze osi. Donk, pou mwa, mo pi, dan sa pei la, mo pi santi mwa an liberte, si mo fer, swit a sa video la, mo lans enn mesaz, tou bann zenn, pa zis zenn osi, tou dimoun ki santi zot inpe oblize pou al tir lakart la. Me reazir inpe a sa, fer bann video anonim si zot le, ou mem si zot pa le, si zot anvi, zis reazir a sa, reflesi inpe dan ki pe deroule dan sa pei la, e ki konsekans ena swit a sa kart didantite biometrik la. E pa krwar, zame tro tar, kouma dir, pou zot reazir. Pa bizin gagn per, fer li, reazir aster la. Mo krwar inn ler pou bouz zot, pou aret dir wi a tou, parski pa tou seki gouvernman dir nou fer, be sa nou bizin fer, nou bizin koumans reflesi par noumem. E, be, mo krwar nou pe viv dan enn diktatir. E sa li pa normal, parski nou sipoze viv dan enn pei lib. Ti anvi pas enn mesaz pou tou bann dimoun ki'nn fer zot kart, malgre zot, be, koumans fer antann zot lavwa zot osi, par tou le mwayin, fer bann video, ekrir lor Facebook, lor bann rezo sosio, mo pa kone, me mo krwar inn ariv ler pou koumans bouze, pou sort depi kot zot e